Tenemos la férula ideal, rígida, con estabilidad, retención, sin báscula, suave, sin marcas, si posible lateralidad en canino, siguiendo la línea ecuatorial del diente. Pero mira esto, como estás viendo acá. Pero no hay solamente hay las férulas diferentes, férulas sobre aparatos de ortodoncia, férulas para DTMs articulares, mira, férulas de consultorio, férulas de laboratorio y férulas anteriores.